Selamat pagi semua. Saya sebagai Ketua Panitia Natal Bandung Timur 2 PPTSB akan mengadakan Natal pada hari ini 10 Desember 2023. Kiranya seluruh undangan dan seluruh panitia bekerja keras untuk melakukan acara Natal ini, dan yang kita harapkan hasilnya Tuhan memberkati kita semua. Semoga acara Natal ini berlangsung dengan hikmat, dan saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, seluruh donatur, seluruh donasi yang telah memberikan sumbangan, khususnya kepada seluruh anggota Arisan Bandung Timur 2. Tuhan memberkati. Salam.
masuk. Mari dehita sa bukid nomor 605. Las maruham tuhataro 2-3 ya. Las maruham tuhataro gumam sa sure ungap roham jaton raja marende masude marende masude pupuji hupa sangap hami mahu ali jahuban debata amanami para siluhan na sumurung jala perdinggan basa na say manotong di gulmit ni ngulu nami na mangalehon sa luhud na rikot dito matongan ni ngulu nami on tarlumo bima ali amang marahi bason dohami ro ditikyon ala ni dinggan ni basam las rohanami ali amang marulupulok tutunang tordi nami makalason sudidinggan ni basami tarlumo bima ditikyon ali amang di hari 10 Desember 2022 nung atung punguhami na pinapungu asidot holong ni rohami poparan ni opunami toga sinaga nadong di sektor Bandung Timur 2 ale amang pardenggan basa halasonon nami matutu parningotan ari hatutubun ni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus todim todi porbadiay maali amang na mga rajay roha dohot pikiran nami asa tunghupak kehami partikyanon marulupul las roha nami di obbason ali amang Jehovah debata aman nami asima roham ali Tuhan na pinadomo nang na pinapungu holong nasyak koy hula-hula nami hamyak kaburo ng bere tarlumobi ma ali Tuhan sa luhud na matahepo para niyo po namin ito kasinaga na dong di Badung Raya na humaliang naong patol has hami aliamang to 2020 patol di bagasan hasihaton ni daging ng todi asa marhitihoni ali Tuhan lam huboto hami matutumadok mo liati ito atong aliamang buhan nami parmingguan nami on asima roham upasahat kami tangyang nami hulan mga sahon anak mo Tuhan nami Jesus Kristus. Amen. Amin. Langsung aja lah.
Oras malibita sa luhuna. Jujutu persembau. Kuria di Tuhan. Namalas tirohan kita di bagasan tikion. Makalason pesta aduh Yesus di Padua. Di hari Desember 2020. Dohon menunggu tahun baru 2024. Ainaw manuhian do kita gagi tubus noain naung hulang hian do mulutas yang debata gabe di padomu musik taman sakto kita alami do santa gabe matlas tirohan noain alami haronai. Selamat Natal dohon tahun baru ma dihita saluhurna. Selamat Natal tahun baru tahun baru. Atau las marohata tahobasi marohata nomor sahur dohot tuhata marede mahita. Dohon keluar ni tolki korbadiana tumong palangit dohon tanoon. Bangso na martanani di bagasan haulomon. Marmila sada panodang na ulun. Bisa membiarkan tanon ang goman ni Hamaten. Maroman bangso ros yang lomona diari parperangan marpahian habadiaon songon nakros yang apuan ni adus dorang roho parangan angka nau proso. Haleluya, haleluya, haleluya. Matangyan mahita ale debata aman saluhut na targoar ama maruha ama ho Tuhan nunga dilehon ho Tuhan ni anak mo Tuhan Yesus laho manopos dosa namin gabe dapotan hamuluan kami dalam kita tahu ho kami bolas ku tahun 2027 sa isong dami maruha namin dalam pasu-pasu mabarpunguan namin hon asa martani sonong hanman dahon lomoni roham galadongan mahami di padalan linunan di portibion suruh matok inna badia itu rohanan asa manahan hati rodi linunan totong marsi bohot tuho galapatuduhon hami hapersiawan nasitong galagapotan tua hami marhite-hite Yesus nau maka munakon hami tubuh maho Tuhan di bagasan rohanan
asa unang marisuang hami na sa itutong magkukuwar mo na bagay. Tangihon hami bagasan kuwar ni anak mo, na tubo di bara ni pinahan, di huta Bethlehem. Amen. Mahal. Leon Sinopi, Ivano Samosir, Cika Sinaga, Nika Sipayu, Axelo Pandiangan, Adriel Silaban, Bastian Sihotam, Gilbert Sinaga, Justin Sinaga, Nathan Sinaga, Eben Sinaga, Sito Sinaga, Neka Sinaga, Nadine Sinaga, Felix Sinaga, Maria Sinaga, Meloni Simbolon, Reva Sinaga, Bastian Sitanggang, Melisa Sipayung, Parulian Sinaga, Zita Sinaga, Rivaldo Samosir, Putri Sinaga, Renata Lucia, William Sinaga, Catherine Pandiangan. 29 jumlahnya. Saluhut do ditompa debata, langit, tanah, laut, doon nasa sinai. Ditompa doa kasua-suanan, pah-pahanan, dumi joma. Saluhut nai manjadi do, marhina sia hamstara doon hagogoon debata, di bagasan buason. Na bagian, nuain, tabegema pangatusyon nasitong, taringon harapaon di debata. Tabegema turki, nama. Kalau sasana ayat pada kumpulan lama di tempat yang batal malam doa tanah namai. Salah ayat kamu demi mengkui lepata intan jadi mengatiu penitio tutup demi taruhan tanah hijau halangan jalan halang tiada sebelum
Tunina di bagasan tobos masa dumi iman tidak debata. Sada ayat 40 mari orang malayong saya mari papaton. Sada ayat itu. Jadi kalau ada balama ada kalangit ada titirang ayat akan teroni aja kadang. Dan ayat di jamnya aja kadangnya gabe menjadi macam ini. Saya sesudah ayat ini maksud saya pada kata berjalan kaki menurut dan menciri tidak dalam maaf tapi yang biasa dalam macam-macam Sada Musa Sada ayat 20 Sada Dumi ditompang debata Maaka deke Nabaga dohot Nasa namar hosa Angka nama diri di bagasan ayat masih buat masakna Rodi akak Masa hidup masih buat masakna jadi mengadekan di ida debata ada proses sata ayat tumi neta dapat tamanita tubuh mata mai tapi tubuh dahon suasana nama panuehan rodi bagasan masa tabe menjadi satu. Dalam ini nanti saya balik data kita teruskan karena masa kita baru masih bawa pesannya maka dari dalam kita teruskan Sada Musa Sada ayat 20 walu. Tunggu di jauh masih Ishak masih Jakob jalan di pasuma yang tidak menunai mana tentang bosnya tanpa berhubungan kahim jauh. Sada Musa Sada ayat 20 Sada ini ditilik ke Batama sudah nanti panai jadi mengadengkan segitu ini buat mari orang mari di mari bawa untuk amin. Sada Musa Sada ayat 20 itu. Jadi ditompa madebata majalma tumiru rupa na tirano debata ma laho manopa ikana awat boru rasa masida ditompa. Amin. Kembali ke tempat. Sudah maha. Masuk Mahita Tukor gabungan Kor ama gabungan
puji Tuhan, mari kita sambung ke nomor 52 ayat 2. Laos mengarang di mana puji kedua. Liturgina Paduahon, Fransiskus Sinaga, Rio Jesen Somin, Darmawan Sinaga, Glenn Sinaga, Vito Sinaga, Ayu Sinaga, Evelyn Sinaga, Rio Fransiskus Sinaga, Gabriel Irfandi Sinaga, Petrus Alfonso Tindao, Richard Judika Sinaga, Mary Sasinaga, Hermanto Hutagao, Lydia Sihomping, Chai Chile Sinaga, Happy Madula. Diulangi Hamis Halinani, Fransiskus Sinaga, Rio Jesen Sormin, Darmawan Sinaga, Glenn Sinaga, Vito Sinaga, Ayu Sinaga, Evelyn Sinaga, Rio Fransiskus Sinaga, Gabriel Irfandi Sinaga, Petrus Alfonso Tindaon, Richard Judika Sinaga, Melisa Sinaga, Hermanto Hutagao, Lydia Sihombing, Cecile Sinaga, Happy Manula. Dijijang di rohani do mahabangsa simbolisi lau mangelayala joman asalam tangkang jala mangalau simpati bumi debatan makorohan nai gabe uhum di debatama tabegema liturgi napa dua 1 Musasara ayat 3 sampai 1. Alai ulang dono misuksiana sama guru teladan jadi akan najinadihan di debat Jehovah. Jadi didok mamantok bor-bor ate tamandok didok debatan nasa jadi kangen muna siang saluhut hau akan diporlakon sada musasada ayat 6 ayat 5 sangat kono alai dum di ida Jehovah nungalam dia kajahatan jelma di taon jelasai najat na masude tubuh-tubuh dohon pikiran di rohani sida benapada. Jadi disosori Jehovah bermanahana alai tinang pana itu orang di taon terlalu merohan di narahani parjahat idona di baus-baus ni iduna dang tagamon marlulu ibana dang adong nebata ido pangarimpunani angka sangkap sudena. Tetapi karunia Allah tidaklah sama dengan pelanggaran Adam. Sebab jika karena pelanggaran satu orang, semua orang jatuh ke dalam kuasa maut, jauh lebih besar karunia Allah dan karunia-Nya yang ditimpakannya untuk semua orang karena satu orang yaitu Yesus Kristus.
Ayat 18. Jalan mangkongkomi ayat dohon bernin jalaban parsirakan inakan usiran maholam tuni nungkar dan jalida debata. Kumpodo nasida masa hadimon ajahaton haroon pangahution late-late bunuh-bunuh bada-bada ansi-ansi dengan angkal bisu. Ramadhan ayat 10-11. Sayangkan nasida dengan menunjukkan sagero nasida marohoro nangadong sebayana dengan masyarakat tanaman mangalang dong agar nasida napakatan ng panaman di nasida di bisa lagi dari dosi turun di nasida. Guna-guna dan kata puluh papangan nasida. Kirtab dopat nasida matdarusan mudan. Hamaguano takporusun solidaran nasida. Ia jalan hamadameon idang ibota. Pembantu nanda Rumah saya 2 lalu alaso di Pak Mahamao nasida na mananda di Bata gabe di pasahan di Bata nasida tu pangohon naso gabe asa diulahon naso uhum. Roma tulu ayat 22-23. Emati orang di Bata nama di apostel Yesus Kristus satu salutna akan apostel aidang adong yang perni tung salut do nasida berdosa jalan mendapat pujian di Bata nasida. Roma 6 ayat 1-20 Ruhuni joma mau pamahon alani hagaleo mi gabi muna ay songon mau penasal muna akaruas muna gabi pangaloi ni hahodaran dohon nasauhun nangulakon nasauhuni songon ima pasat hamu nuai akaruas muna tuhan tigoran lau pagadia hosta tutunian ujung hatoban di dosamu malua dohamu siang hatigoran. Amin. Kembali ke tempat. Pelan-pelan ya. Vokal grup Penguanna PPTSD sektor Permata Biru.
Kapuji Tuhaka, mari kita sabuk petunjuk nomor 50 ayat 1 dohol ayat 2. Liturgina Patoluhon, Teresia Saratin Daun, Denny Martin Sinaga, Jupen Sinaga, Joshua Sinaga, Mika Olivia Sormin, Chongfran Sitohang, Rosita Sinaga, Agnes Sormin, Benhard Sitohang, Ricky Hutagalung. Ulangi kami sehari-hari. Liturgina Patoluhon, Teresia Saratin Daun, Denny Martin Sinaga, Jupen Sinaga, Joshua Sinaga, Mika Olivia Sormin, Chokran Sitohang, Rosita Sinaga, Agnes Sormin, Benhard Sitohang, Ricky Hutagalung. Ragam cara dibayang simbolusi lau mengaku jolmai alai dan dipasobu debata somon masa sangat ujungnya ai para siroha godang do ibana alani di parbaga-baga lau paluahon jolmai siang dosa tapi kema liturgi napatolukan Yesus kiau tolu ai sapulualu nolo budok tu pajahati ikut mate ho apa dan paluaho ibana jangan dan diampun ho ibana tu mundangon dalanan najahati asal dapat mengaluan ibananya saya namanya doni yang pajahati di bagasan najahatana alai siang tangan mi dong patang mau mudana Jeremia 31 ayat 34. Jadi dalam pemodaan di sahalah temanna manang dohononna tuh hahaang ini samonon kandahamu majahoba ayat tung saluhun nasida tumanda au sogot tole na metmet tole na magunang siya nasida inna jahoba ay marpamuat ino sogot rohaku minah hanya akan nasida jala dan perigotokku dosa nasidai. Yesaya 40 ayat 10 lalu saro di 10 sia unang be ingot hamu akkana masa na jolong jala unang be pikiri hamu akkana robi idama bahenokku manai baru nunga puang matubur nuai tungso tandaun muna imai songon do tahe bahenokku madalan di hamoluanon akka batang aik di tano bakal Isaya sada ayat 15 jalanan di paherban hamu tangan muna pada onku do matangku mangadopon hamu jalanan di jot-jot di hamu matangnya dan tagamon tangihononku hamu aiko mudang do tangan munai. Ezekiel 10 ayat 20 sampai 21
tahun ini manang ise namar dosa ikon di domate dan jadi manginona do anak hajahaton ni amana tu ama pedang jadi manginona hajahaton ni anakna ikon songgor sogor hati goran tupat togir jala hajahaton tupat jahat alai tungsura ditudalhon rohani parjati saluhut dosana akana niulana nasai laon jala diradoti saluhut angka patiki jala diulahon nuhun dohon hati goran tongon do angka mangolu ibana dan jadi mati. Amin. Kembali ke tempat. Pokal Guru Gabungan Nina PPTSB Bandung Timur 2.
Ya puji Tuhan ta, mari kita seperti nomor 56 ayat 1 sampai ayat 2. Masih mengerti bang, hidupnya di bawah. Nyonya Pandiangan Guru si Hombing Inang Kathleen, Nyonya si Hombing Guru si Marmata Inang Nene, Nyonya Hutagaluh Guru si Lalahi Inang Riki, Nyonya Munte Guru si Naga Opung Bram, Nyonya Sagala Guru si Naga Opung Bunga, Nyonya Sinaga Guru Nadean Inang Pidel, Nyonya Sinaga Guru Sejabat Opung Briggia, Nyonya Sinaga Guru Manurung Opung Onniel, Mama Erik si Hobi, tolong dikasih map. Nyonya Sinaga Guru Malau Inang Andika, Nyonya Siregar Guru Sinaga Inang Agnes. Ulangi hami sahalinai, Nyonya Pandiangan Guru si Hombing Inang Kathleen, Nyonya si Hombing Guru si Marmata Inang Neneng, Nyonya Hutagaluh Guru si Lalahi Inang Riki, Nyonya Munte Guru Sinaga Opung Bram, Nyonya Sagala Guru Sinaga Opung Bunga, Nyonya Sinaga Guru Nadeang Inang Pidel, Nyonya Sinaga Guru Sejabat Opung Briggia, Nyonya Sinaga Guru Manurung Opung Otniel, Mama Erik si Hombing, Nyonya Sinaga Guru Malau Inang Andika, Nyonya Siregar Guru Sinaga Inang Agnes. Lam dipatuduhun debata do tujul mai holong do asih mirohana diparbaga dor haroro nisi palua lawa paluahon jol mai sian ihot nisi bolis tabegema liturgi na paupaton ai songonondo holong mirohani debata di portigion pola dor anakna nasa sadai di lewon asa unang mago galuk na persea di ibana asa hangoluan nasa leleng na di ibana aidang na disuruh debata anak mai di portigion asa uman na naik paluan portigion to tahe kain na disuruh alai onna ugi lungaro nanti ugi di portigion jadi golongan dorongan di angka jorma di nahonomi asa di nanti ugi aina jahado baru daun nasida aiganut nakamulahon naroa kosong dorongan di nanti ugi jaladau tidak potong nanti ugi asa unang gade batak apa unang-unangi Tiba ini apala Tuhan sendiri mah mangalirung sadekat dari hapus idama gabe-gabean sada namar baju jala tumbuhan sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel
mentega doon situang niloba panganonna pay maniboto mangkolokon na jalan na mamili naringan. Yesaya 60 ayat 1 hehe maho marsinondang maho ay narodo panondamu jala hamuliaon di Jehovah bicara di atasmu ay idama haulumodo na magpupita noon jala hagulapon niya kabangso alay na bicara nema Jehovah di atasmu jala marsinondang hamuliaon di atasmu. Saya bersada ayat 21. Lao paisahon rohani Allah namangsa kesio. Mangalehon nasida tukpal sikat misrabu. Niang las miroha sikat ni arsak miroha. Ulos namang habukunan sikat mitoti nahadautor. Gabitar goa nasida hariara hati gorang. Suasuanan bahin puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida maholion akan uleleng terulang akan tertaban di Nairobi nasida unsepa jong-jongkot dohot pai baruhon putana tertaban akan terulang marsuku-suku. Yesaya orang sada ayat 1 sampai 2. Songgok do tuau don di Tuhan Jehovah Allah yang pilihan di Jehovah doa memerintahun dari kenauli Tuhan nadamun marsuruau pauluni parohan na bojok manitikon haluau tuhalak natarburung dohot tuaka natarate buhani haurungan manitikon tano parasyan ni rohani siang Jehovah dohot ari bertubolon di debatan mangapuli sa luhut halak na marsakrohan. Yesaya 7 ayat 10 pasal 15 Dibaeni apalah Tuhan ini sendiri mamangalehon sadatan dari kamu idama gabe-gabean masa dan amar baju jalan tubuhon sada anak jalan henon nama warna Immanuel mentega dohon situang miloba panganonna kai maniboto mapalok pun najat jalan mamilit nadengan. Tinggal 5 ayat 7 saat bahini pasaton nama sida sa rodiki balik tujuan ini masa nama nuhon dalam bulan pasti ini akan kahangina akan anak Israel malai dong amut dana dalam permahan nasahon dogo di Jehovah makikite hamuliaon di kuat di Jehovah di tanah jadi maringan mga sida ay tipulma dana di silo yaka mungkin di tanah. Yesaya itu ayat 16 saat 17. Ay tagang so itoto na danak ito kay makulongkon najat dalam mamilit na degan tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja minarinaran paroon ni Jehovah mantu tuho dohot bakson dohot pinokman ni amam at taat na so dungro olang ni ari hababali ni Efraim siya Yuda bahinon ni raja si Asyur. Yesaya 7 ayat 20 sampai 21. Sonon mahatana. Di ari nasasadari gegerpangan di Tuhani imam marhite-hite rau panabung nasineonna dibarita nibata aek imam marhite-hite raja Asyur apuk ni ulu dohot buluni patro bisa doknise di ari nasasadari di padongan di sada bawaman sada anak nilopu do biru sokoni katana amin.
lagu pujian dan keluarga Situa Haji Sitohang